So hello bayapsong, tini ang haino hai norokni bagwi kaisa latest rubber domestic price in Agartala no twiwi kok salainai. So bayapsong norok chayasang naitongdi. So hwnkhe bayapsong norok ani screen no nugwi mankhwna as on date 10 tarik 2 mas 2025 ni sanja jorani latest rubber price update no twi kok salainai. Government of India Rubber Board ni phasingtwi achomsa notice ongkharjak ekdom fresh update, 51 minute kajak, 51 minute kajak ekdom. So hwnkhe bayapsong norok ani screen o nugwi mankhwna, oro tongo tinta jagani latest update ongkharjak ekloge. Puila o tongo Kottayam tei second o tongo Kochi, obo wngkha Kerala state ni, tei paithago tongo Tripura Agartala. Oro tongo duita category wise, kaisa hwnkhe RSS 4 tei kaisa hwnkhe RSS 5. RSS 4 ni price hwnkhe 18,400 as per 100 kg no divided by 100 is equal to 184 rupees per kg, 184 taka kg o kwlaio. Tei RSS 5 rubber sheet no hwnkha hwnkhe aboni price hwnkhe 18,200 as per 100 kg no divided by 100 is equal to 182 rupees per kg, 182 taka kg o kwlaio. Hwnkhe bayapsong norok nogo tongtwtwi ni best recommend selling price for RSS 4 sheet no hwnkhe 175 rupees per kg o phalnani bagwi chaitokdi, tei RSS 5 sheet no hwnkhe 171 rupees per kg khe phalwi mankhe belaino chanai. Phiyaba bayapsong price rate kisa up down wngwi mano, jaga location no depend khaiwi. So hwnkhe bayapsong norok chajagwi tongkha hwnkhe o video no like tei subscribe tei share khai rwdi, tei chini kubun Tiprasa rubber ranai Tiprasa rokbo saimanani wngthung. Hambai.